Hossain Khoroknwi bisingde sangrong sal sanja jrawo Kausar miyade Amir Hossain Mungwi Khoroknwi Borokni Nogo red Khlaiwi Mankha 76 kg Siddi Kwran Padimungo Kwrangjak Khoroksa Borokno arrest khlaiga Kolomsora Thanani Police Mung Kausar miya Padimungno de chaidonganai mungo ongkhorjak tabo Kolomsora Thanani Police Hasto ashunai mathang botol rokni karaknai kon mukta mani yaglo fano shalbum no thaglia fekmuni mani khani mansang mani eba fekmuni mani khlaine rok romsak mani eba hasto fekmuni mani khani chawai tera mo khlai to mani kokma kashi phaimani kokdumani bisingte sangrong sal sanja jarawo Kausar miyate Amir Hossain Mungwi Khoroknwi Borokni Nogor Khlaiwi Mankha 76 kg Siddi Kwran Padimung sunamra amsayo Padimung Kwrangjak Khoroksa Borokno fashala joga arrest khlaiga Kolomsora Thanani Police Mung Kausar miya Fiaba party moho Khorang te Khoroksa Borok Police family koktuma mani nokni khari thangmani koktuma Paithago Khoroknwi Mungwi no NDPS take Kerongo affair Khlaijaka fashala Kausar miyano Sunamra hangkotor barnago tisaka hani shaka Kolomsora Thanani Police party mungna tiye chaitogoni to mungo ongkhorjak tabo Kolomsora Thanani Police Bishargoni Chini Khorang